Om Swastiastu. Kaping ajeng ring dané jero mangku, sané banget kasuciang titiang, para manggala sareng sami, adat lan dinas sané banget kasumayang titiang, Ratu Ida Dané semeton sareng sami, sané banget tresna sihin titiang. Ampurayang. Kaping pertama titiang lungsur geng pangampura, menawi ten malih bos-bos wénten iwang ring sajeroning pamineh, bebaosan prilaksanan titiang ring sajeroning pamargi, ngawi ring sajeroning pamargi sané kaangkat puniki nénten becik, ampurayang pisan, riantukan titiang nametin kalintang wimuda. Kaping kalih suksma, riantukan ring sajeroning pamargin Ida Betara napak pertiwi, titiang ngamolihang galah, titiang silih sinunggil sentanan Ida Betara Dalem Batu Sari, Dalem Pancasari saking Gases, ngamolihang galah ngaturang ayah, titiang ngaturang suksmaning manah. Ring saparindikan pamargi, taksu sesolahan calonarang duéné kangkat, mangda sampun ngiraga gangsaran tindak kirang nuéka. Riantukan niki kabaos pamargi pingit akena, ila-ila dahat. Ngenah né dogén pamargi puniki aluh, ngenah né dogén sirep niki aluh, magamel nika aluh, masolah nika aluh. Sakémaon, di balik semua itu ada sebuah titipan pesan yang harus kita mengerti dan kita pahami. Pang ten iraga kasinengguh gangsaran tindak kirangan wiwéka. Napi mawinan? Riantukan iraga maagama Hindu ring Bali puniki, makasami madué paneges, madué arti, artinyané iraga madasar ban Widi Tatwa pinaka simbol. Simbol pinaka paneges, canang simbol, pejati simbol, calonarang simbol, gamelan manut sakadi lontar prakempa duéné taler simbol. Simbol-simbol punika madué arti. Nika tetamian nak odah warisan budaya wenang patut dilestarikan. Riantukan mangkin puniki iraga dados regenerasi jaman Z, jaman milenial, liuning satua apa sing dadi, jeg masebeng serem géna. Tedun Ida Betara, cekrek, foto, selfie, iraga. Ida Betara sedang napak pertiwi, proses ritual sakral sedang terjadi, iraga ngawag kat mentas ring ajeng Ida Betara. Nunas ica iraga, Ratu Betara, pang tiang slamet, pang seger, panak, kurenan, cucu, dan seterusnya. Sakémaon cening teka ngaturang bakti 6 bulan, atiban cepok, ngaturang canang bin masesari pis bolong empet. Yén mataken Ida Betara, taén nyampat di pura, taén ngayah, taén mapunia di pura. Gareng balik-balik iraga pang ten kasinengguh iraga ngaturang bakti ngalih bakti. Yén kéto ya raos kan Ida Betara pamrih élingan pisan. Gumi puniki madasar ngantuk rwa bhinéda, jelé kalawan ngelah, iwang kalawaning patut, rwa bhinéda nika hitam kalawaning putih, Betara artinyané punapi? Ada dua buah konsep, Tuhan yang diciptakan, Tuhan yang menciptakan. Ten wénten bahasa pamrih, yéning sampun Ida Betara sané ngardi makasami ring jagat puniki, iraga ten dados komplain. Hidup, mati, susah, senang, lacur, sugih, nika konsep Tuhan yang menciptakan, nika kabaos kodrat. Napi ja pican Ida Betara, iraga ten dados mengeluh. Nika saduén sangkan paraning numadi, nika kabaos kodrat yang harus tetap kita syukuri. Sakémaon sangkaning iraga murka dados damuh Ida Betara, wénten kasinengguh Tuhan yang diciptakan. Tuhan yang diciptakan dalam bentuk media simbol wénten piranti, barong, pratima, arca, wénten pura, wénten banten. Nika konsep Tuhan yang diciptakan dalam bentuk media simbol. Murka iraga dados panjak damuh Ida Betara, mapan iraga ten nyingak dija lingga linggih Ida Betara. Nika wéntennyané hukum sebab akibat, wénten satua pamrih. Barong yang sudah melalui proses sakralisasi, sampun kaupacara, sampun kapasupati, nika barong yang wenang patut kasungkemin, boya ja barong-barongan, artinyané iraga pang ngelah ané madan etika laksana ring sajeroning déwék, pang bisa iraga anaséwa lan amesti, saling menghargai lan dihargai. Pang sing iraga gangsaran tindak, pang ten katiba antuk sot-soteng upadrawa. Dadi gén orang iraga jani siteng nyemak keris tebek déwéké, ngaturang ayah dados bangké juru undang tur setiosnyané kéwala élingan. Apapun yang kita lakukan pasti membuahkan hasil, nika kabaos karma, takdir hasil daripada sebuah karma. Yén raga mamaling, takdir raga pasti penjara. Yén iraga demen cuah-cauh, pasti takdir raga nepukang cuah-cauh. Ala kapanggih, élingang. Niki hukum sebab akibat yang harus kita pahami. Nah, yén yang maos indik calonarang identik dengan yang bersifat magis, sakral, tenget, pingit, wénten pangundangan, wénten pangeréhan, wénten watangan idup, wénten pragina, wénten gedang rénténg sanggah cucuk, niki kabaos calonarang jangkep. Calonarang pinaka simbol satua kasatuayang, wénten wiracarita calonarang, calon nika bakal, arang nika abu. Artinya punapi? Iraga jak makejang kal dadi calonarang, calon abu, calon mati jak makejang. Élingang. Artinyané di subaning iraga idup di gumi lan di idupé melajah mati, da di mati iraga mara ngeling, percuma idupé. Éngkén artinyané di idup melajah mati, melajah mati nika artinya tidak terikat dengan sesuatu hal apapun, tidak mengikat dan tidak terikat, sama dengan halnya konsep watangan puniki. Wénten simbol barong utawi rangda. Barong bang artinya barak, rong ruang tempat. Artinyané ruang kosong nika wénten bang barak pinaka linggih Ida Batara Brahma, api agni artinyané nafsu keinginan. Yén sing ada keinginan, sing ada ruang yang kosong untuk memenuhi kehidupan puniki. Barong, barung, bareng-bareng beriringan. Barong identik dengan simbol Siwa Banaspati Raja, mamurti ka jagat yang kadadosnyané Kala Ludra. Rangda artinyané linggih duén Ida Batari Uma, tedun ka jagat yang dados rangda. Tan wénten tios wantah pinaka Sang Kalika Maya, nama lain persepsi daripada rangda nika sendiri. Barong simbol Dharma, rangda simbol léak. Niki boya ja artinyané jelék kalané luung, kéwala dualitas yang berbeda, namun kasayuaktanyané saling melengkapi. Nika simbol, yén sing ada mémé, kudiang ada bapa, yén sing ada bapa, kudiang ada mémé. Barong jak rangda nak kénten artinyané. Dua hal yang berbeda, namun kasayuaktanyané saling melengkapi. Sangkaning rangda identik manut ring sajeroning kecaping pamargi aliran tantra, identik dengan warna hitam. Hitam bukan berarti gelap, gelap bukan berarti semata-mata simbol kematian, kéwala kematian simbol daripada awal kehidupan. Élingang. Sangkaning yén sing ada gelap, kudiang ngalih terang. Sangkaning di gelap ba tongos rangda. Coba keletak dija tongos gelap di pawak nak luh. Ditu ba tongos sorga, ditu ba tongos kehidupan. Yén sing ada to idupné sing ada artinné. Nah, mangkin semeton titiang sané wénten ring Abianbasé mangkin wénten calonarang. Yéning calonarang ketatuannyané yén sampun maosang calonarang jangkep, wenang iraga jumbuh nyapa kadi aku, ngundang sahananing andeluh nesti neranjana, ngatak sahananing desti, sakémaon élingang. Ngatak ngundang bukan berarti semata-mata menantang, kéwala menghadirkan. Mapan konsep calonarang nika menghadirkan, menyatukan, tur melepaskan. Niki élingang, wénten Ni Calonarang nama lain daripada Walu Nateng Girah, wénten Empu Baradah. Calonarang nglarang pangiwan, Empu Baradah nglarang kadarman. Niki konsep dua bineda. Wenang iraga ngatak sahananing andeluh nesti neranjana, orin muda, orin jep ia mai, mintonin minakadi panjak damuh Ida Betara, ritatkala ngaturang ayah, ngaturang ayah kéngkén, nindihin ngiring minakadi duén pelawat Ida Betara ring Dalem Sétra ngaturang ayah, napak pertiwi, dini iraga tuntutang kapining baktin iraga kén Ida Betara, seken sing iraga nunggal baktin iraga kén duén Dalem Sétra, wé. Pang sing melajah di sisi, muruk kerauh, muruk né kéné kéto, duén kahyangan tiga ring Dalem Abianbasé, kat kutang percuma. Sira sané marasa ririh niki melajah, peplajahang ngendih pabané, kéwala sing taén sungkem kén duén Dalem Basé, tiang dot nawang kat dija peplajahané. Niki kabaos abian basé, abian genah, linggih, basé, basa, basita, nimitan, ta manemu, suka, duka, lara pati. Artinyané guminé ulian raos ané luih. Men sing gumi raos sané luih, laksana plingsir pidan sing madan guminé abian basé, sangkaning becik ngamel geguat, tetamian nak odah dawag gumi abian basé. Élingang. Nah, mangkin semeton titiang riki minab wénten akéh né demen melajah. Yén melajah madasarang ban wiwéka kecerdasan, menimbulkan kebijaksanaan nika becik. Kéwala yén melajah hanya menghasilkan kepintaran tanpa kebijaksanaan dan kecerdasan, percuma nika kepintaran, artinya kan bermain di tahapan emosi kontestasi. Mangkin semeton titiang riki ané demen kerauhan minab wénten. Ané demen matebek ngraga minab wénten. Asal suba nak liu kerauh ban. Yén dot melajah kerauhan, aluh carané ngudiang. Dogén bayah utang, ubar kén rentenir kerauh maraga. Aluh melajah kerauhan. Di suba ané kerauh ngangken ngiring pakayunan, di suba ngorang ngiring pakayunan sing balih-alih kén rentenir, nak suba dadi jero ya jani da ganggu. Utang ya belunas, mapan ya suba berkomunikasi, besai jak betara, artiné ya sing keiket biin. Kéweh yén kéto sato. Élingan. Ida Betara mapica ring sajeroning pamargi puniki rwa winéda. Wénten kabaos nadi, wénten kerauhan, wénten kerangsukan utawi kesurupan. Nika sor singgih basa. Di Bali ada dua, nadi lan kerauhan. Nadi nika artinya punapi? Manusa punika madué né madan dasa aksara ring sajeroning angga. Dasa aksara mara wénten ingkang dalem sarira, karingkes manadining panca tri dwi aksara. Ang kalawaning ah ngadeg ongkara tunggal, ongkara merta, ongkara sungsang dadi besik to. Nika kabaos dasa bayu, dasa guna, artinyané manusa suba bisa nginutin sesana, otak kanan dan otak kiri tetep dalam kesadaran penuh, nika kabaos nadi, dan pénah sat waluya sidi ucap, apa ja né teka, bisa ya ngraosang dan bisa mengendalikan, nika kabaos nadi. Élingan. Artiné jeg apa ja ada, jeg bisa ya ngraosang dan pasti akan terjadi. Dan pénah sat waluya sidi ucap. Dan semua manusia pada umumnya bisa nadi, kéwala sing ngidang sesaya. Napi mawinan? Mapan ada Sang Hyang Atma ring sajeroning angga. Kéwala pajalan nadi itu kéweh perlu proses ruang dan waktu. Yéning kerauhan wénten kekalih, kerauhan manusa déwa, kerauhan buta, yén kerauhan déwa pah tetelu élingan. Kerauhan déwa mulih nia ring Sunan Agung, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning Persana, kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning Perencang. Yén kerauhan déwa mulih nia ring Sunan Agung nika alus tel pawacana, air mata tidak hentinya keluar, air liur, air hidung, dan setiosnyané ten henti-hentiné keluar nika tidak bisa dikendalikan, sané prasida natak wantah Dané jero mangku jan banggul Ida Batara, sing ngidang awak natakan. Élingan. Wus sasapunika kerauh ring sajeroning Persana, matetayungan, masolah, ayu, pangandikané pastika taler ayu. Ning, nira, manira, tur setiosnyané, yén kerauhan déwa mulih nia ring sajeroning Perencang, nyemak keris, tebek ngraga, nyemak api, uap ngraga, sat waluya tan pénah cara Sang Hyang Jaran, api to cara yéh, keris to cara lidi, tebek sat ripuné ada di awaké, pang dadi sat guna, sat gunaé pang dadi sat rasa, kénkén asan manisé, pakeh asem paité, pang dadi maguna di awaké, da tebek raga wémané ngedig tangkah majalan, bogbog gedané to. Sangkaning nebek keris. Napi wénten rainan tumpek landep, tumpek lanying, landep lanying, tumpek mendekatkan diri dengan hal yang tajam. Apa tuh? Pikiran. Keneh wiwéka yang anggon rasa pang tajam kenehé, ning tebek sat ripu di awaké, pang bisa cening mulat sarira, introspeksi diri. Mapan cening salah satu orang yang dipilih menjadi pekudan Ida, juru ayah Ida, sadek Ida, juru sutri Ida, da nyemak api, cening bén mani majalan ngedig tangkah, nyemak keris majalan ngedig tangkah, pang sing kéto, nyemak api matiang emosiné ada di awaké, pang sing cening gedeg gén basang cening ka pura. Élingan. Sangkané ngudiang rangda ajak barong nelik panyingakné, selep layahné. Ning yén ka pura, yén nak luh mategul, yén buak mapusung gonyer, yén sing mategul magambah sat waluya cening cara rangda. Sing wenang cening patut nyakupang tangan, durga, kala, buta nyén i déwa, élingan. Da selep layah atiné kénkén, pang sing iraga ngawak nyatuané tidong-tidong di pura, da gelah pisaga satuang di pura, iri ati, matsarya wastané nika. Artiné kendalikan layahé, pang ngidang mendadi sat guna, satuané luung, satuang pang ngidang sidi ucap. Panyingak punika da ledat nolih kurenan pisaga. Da di pura nyak nolih né tidong-tidong, pang nyidang cening Sat Waluya cara Surya kembar, pang nyidang kénkén cara linggih Ida Batara Surya, pang nyidang cening ngayo menyingak bijaksana cening dalam melakukan sebuah tindakan. Da gambaang buang jering, jelék goboé. Nyén dot nepuk léak prajani. Nyak dadi contoh besik nak bajang-bajang mriki ajin ngléak mangkin. Pang kasinengguh léak pang prajani aluh. Aluh carané ngudiang sing mapan manusa nika kasinengguh déwa, kasinengguh buta lan kala kasinengguh manusa. Manusa iya, déwa iya, buta kala léak desti iya. Nyén ngorang léak to ada raga, nyén ngorang buta kala to ada raga, nyén ngorang déwa to ada masih raga. Nah, itu perlu sebuah kecerdasan dalam menyikapi suatu hal. Yén karauhan déwa malih nika ring sajeroning prencang utawi prasanak utawi Sunan Agung, datang roh nika macelep ka awak, tapi sing nyidang raga mengendalikan. Kéwala makita gén raga. Sakémaon malih jebos, suud ia karauhang takonang sadar. Takonang bisa ia nyatuang. Nika karauhan malih nika ring sajeroning déwa. Sangkaning wénten sajeng pamenakan, sajeng putih kuning, sajeng ara selem utawi barak, utawi putih, ampura. Wénten sajeng pamenakan, nika pinaka panyomia, wénten kukus pangarum-arum asep menyan majagau, somia dumun sané rauh pang buta jak kala pang somia pang dadi ia déwa. Nika karauhan, kéwala yén karauhan malih nika ring sajeroning bebutan, karauhan ané madan malih ring sajeroning buta kala, nika ten éling ring sajeroning pamargi, siap jemang ajeng sepuas-puasné, getih tur setiosnyané, segehan nika labané, nika ajengan, nika karauhan malih nika ring sajeroning buta lan kala. Wenang kasomia, wenang karuak, pang sing ia ngurugada ring sajeroning jagaté. Yén ménjep ia takonang sing kena ban ngundukin. Aluh, yén nak karauh nika lihat dari segi etika yang dilakukan. Yén tel pawacanané, laksanané, tingkahné, sampun nginutin sesanan déwa, nika pastika karauhan déwa. Yén suba ngandang anjuh, setata ngaé biuta, wenang basineb, ampunang, pang sing iraga kena hak HAM. Mara nak karauh kat antem naké, mara nak karauh kat sulet naké, iraga tuntutné nyén. Kéwala yén sing ia dadi orin, kénkén carané? Ada carané pang ia kapok, pang sing ia karauh diep nak liu mapi-mapi ngangken déwa. Yén sing ia dadi orin, pararem awig duéné ketadang, yén kakudiang, kadanda, kalpintonin utawi setiosnyané, napi mawinan? Yén depang ia kéto terus karauhan ngawag-ngawag ten nginutin sesana, nika ngawinang rered minakadi linggih Ida Batara, élingang. Yéning karangsukan memasukkan sesuatu hal, dot kebal, dot sugih, dot pang jegég, dot pang bagus, panglelantih, pangasrén, pangéger, paguna kaya nika celepang besi kuning utawi setiosnyané, pang kuat, pang kebal, pang jegég, pang bagus, nika karangsukan asal kata daripada masuk, memasukkan sesuatu hal yang kita inginkan. Élingang, pang nyak lais dagangané, makelo-kelo sing raga bisa, panglantih, pangéger, pangasréné, makelo-kelo dadi pangléakan. Élingang, nika dasar ban meli, ulian raga sing bisa ngaba. Yén karangsukan, yén kesurupan, surup artinyané tanpa kita sadari, stres, sing lapis, kaliné kén kurené jak kesurupan ban. Fenomena nika terjadi dalam ranah sekolah, SMA, SMK, sing lapis, takut sing lulus ujian, opak kén rama, opak kén guru, kesurup masalah pun. Éké carané yén ada nak kesurup kéto. Mapan manusia puniki tercipta 75% dari air, kandungan air, jemak ia yéh siram, pang emosi ia, luapan emosi ia, pang ia sadar, siram ban yéh, yén sing ia dadi sadar, tampél kupingné, utawi jejak jadi jempol baisné. Berikan dia sebuah rasa sakit dalam dirinya, men ba ia maaduh, sadar ba ia. Yén sing dadi orin, kutang ba kalin. Udiang ngenem nak buduh. Pang sing kadung-kadung ia bin menipuan, kerauhan kesurupan, kerangsukan di pura, iraga sepan ngenem né kéto. Sangkaning di Bali sampun wénten simbol, wénten segehan, wénten nasi wong-wongan, wénten blabaran tur setiosnya nika pinaka pangruak panyomian, pang sing iraga nganggoang kita. Nah, mangkin yéning sampun iraga ngresep ring sajeroning pamargi, mangkin niki kabaos karang kalingkung rurung, niki kalangan, niki margi agung, nika sétra, niki pura dalem, niki karang becik pisan anggon masolah. Yén dot nyemak gaéwér, dot kerauhan masal, ni aluh ja nyemak gaéwér. Sétra, Jalan Gedé, niki Kalangan, Pura Dalem, aluh ja nyemak gaé. Yén dot nyemak gaé kerauhan masal jani, kayun kerauhan masal pura jani, buung Calonarang igel. Yén ajak unyang kerauhan. Ngiring, semeton titiang sareng sami sané wénten ring ajeng, ring sajeroning pamargi, mangda sampun titiang akéh matur, mangkin wénten wiracarita Calonarang. Yéning Calonarang sampun pastika satuané jeg ngantag liak, ngundang liak, élingang pisan. Empu Baradah simbol kadarman, ni Calonarang simbol pangliakan, pangiwa, nika wenang kajangkepang, yén sing ada lima kanan, ada lima kiri, kakudiang nyatuang. Yén sing ada bais kanan, bais kiri, kudiang nyatuang. Nika dua hal yang berbeda, wenang iraga patut satukan. Nah, jani, yén ngraosang Calonarang, wenang ngatag sananing ngeluh nesti nerang jana. Ngudiang kéto, tujuan Calonarang nika tan pénah satwa liya cara nak macaru. Tujuan macaru ngruak sananing buta kala pang dadi ya déwa, luih minakadi pacaruané satwa liya cara mresigana. Atur misi panyamlehan kucit butuan. Nika tetadahan atur ring linggih Ida Batara Yamadipati. Ruak. Napi karuak? Buana alit kalawaning buana agung. Buana alit raga ruak déwéké malu. Mabalih Calonarang, oh, yén nak bisa ngliak kéné panadosné, yén nak bisa darma puniki panadinnyané, nutur raga kén déwéké, ruak buta lan kala di awak, apa mulih tutur puniki, ket jumah bin mani benin solahé pang sing soléh, benin laksana pang melah. Nika ngruak ring sajeroning buana alit, yén ngruak ring sajeroning buana agung punapi? Ida Batara tedun napak pertiwi wénten upakara banten, ruak ring sajeroning kalang duéné, désa duéné, pang sida iraga paras-paros sarpanaya selulung sabayantaka. Nah, mangkin, yéning sampun iraga ngerti ring sajeroning pamargi Calonarang, manut sakadi pangapti, wénten watangan duéné niki wantah konsép pelepasan. Mlajah ring sajeroning angga niki konsép padiksan. Diksa dalam tatanan kasulinggihan, uling pamangku dadi bawati, uling bawati dadi sulinggih. Dalam tatanan Calonarang niki wantah uling jelema pang nyidang dadi manusa, uling manusa pang nyidang dados suputra. Sentana ané madan melah, mlajah iraga di idup, mlajah mati, di subané kéné bangun tuturin ia, ning, sing dadi kéné, sing dadi kéto, melah iraga wé, pang gumanti iraga maguna dadi manusa. Niki sebenarnya bukan sebuah ajang kontestasi. Ngiring, semeton titiang sané kawéntenan ring ajeng, minab wénten sané mlajah ring sajeroning sastra, ngulik sastra, mlajah ring sajeroning lontar pacalonarangan, kelepasan, nyung biru, bairawa, tantra, tur setiosnyané. Mlajah ring sajeroning lontar pangliakan wénten riki. Taler wénten keturunan, wénten ulian sangkaning meli. Silih sinunggil wénten ané ngamanggihin panugrahan Betara ring Abian Base. Sakémaon élingang, manusa ané mlajah meli keturunan utawi panugrahan Betara sané ugig ring sajeroning pamargi. Demen nyakitin pisaga, demen nyetik pisaga, setata ngaé biuta di pisaga. Wénten ring Abian Base ané ngelar punika. Diastun mulih panugrahan ring sétra, diastun ngamulih panugrahan ring Kayang Tiga, ring dalem sétra duéné, diastun ngamulih panugrahan ring dalem nusa. Ring dija ja polih panugrahan, kéwala élingang, ugig pamargin ragaé. Setata ngaé biuta ring jagaté, titiang dot niki wénten watangan duéné. Dados pintonin. Dados pintonin watangan duéné, boya titiang jumbuh nyapa kadi aku, boya sapunika. Niki wantah konsép pelepasan keikhlasan iraga ngaturang ayah. Yén ten prasida watangan duéné, silih sinunggil, yéning saja subakti ring linggih Ida Dalem Sétra, dados pangarep duén Dalem Sétraé, yéning saja tunggal baktin ragané, dados pintonin. Élingang. Semeton titiang sareng sami ampurayang, yéning raos ngindik pangliakan duéné nika wantah rasa. Rasa sesai raga nonton Calonarang kemu mai, adi sing ten tepuk liak itu, liak nika sipat, élingang. Asal suba jak gedeg gé basangé nika ampun liak, élingang. Asal demen uyut, memisuh, mencaci maki nika liak, élingang. Liak nika sipat, élingang. Darma katekening liak wénten kode etikné. Tiang demen ngliak ka nyakit nang Wayan. Tiang ngomong kasar-kasar ajak Wayan, dasa tiang ngomong kasar ajak Wayan, yén Wayan sing membalas omongan kasar tiang, tiang sing nyidang ngliak ia. Niki kode etik. Sangkaning Ida Batari Durga tan pénah satwa liya, Ida Batari Uma Siwa madué. Yén Wayan males gedeg basang tiang duang asa, mara tiang nyidang masuk ke empat pilar né ada di kekubon, cén to. Pengadangan, Segan Karang, Surya Natah, wénten pengelurahan mara ngalih ané madan Betara Guru, élingang. Kuatang pilar jumah sing ja ngawag nak ngidang ngléakang anak. Yén tiang gedeg jak Wayan Dasa, dak Wayan sing taén membalas gedeg tiangé sing kéngkén ya. Mapan ya ada déwa di déwék ya. Dini ada déwa, di natah ya ada déwa. Sangkaning teka ngisi merajan di jumah ada awagé. Majalan, magaé majalan, masekolah cakup tangan di kukubun, mara majalan magaé. Ngudiang nak bisa kena léak, kena desti, sangkaning pajalan ya ten nginutin sesana, élingang. Sangkaning ngudiang Betara Guru melepas sentanan ya, aluh ya kena desti, wiréh ya sing taén inget. Élingang, nika konsep Tuhan yang diciptakan dalam bentuk media simbol. Wenang patut iraga selalu inget. Élingang pisan. Yén cetik tios. Cetik tios melalui makanan saté lawar, yén nasi putih ajak yéh putih kéweh cetik ngraosang sing ngidang. Lawar, saté, makanan yang dicampur nika raosang cetik. Cetik nika sesuatu hal, barang, jemak, celepang ditu, luwih pamargin cetik ané madan aneluh, anesti, anerang jana, penerang jana, sing anggon benang, anggon rasa, lulun sétra anggon getih, mén nak luh anggon cetik, to anggon penangkep, anggon cetik, sangkaning nak luh yén dueg ngabaraga, iya ngidang ngisi guminé. Kéwala liuning nak luh sing ngidang, mapan napi? Mapan durga ya. Kala ya, yén nak luh dueg ngaba déwék, panca durga kasumya kadadosnyané panca déwata. Sekané luwih pisan pamargin nak istri. Ngiring, semeton titiang, sareng sami sané kawedarang ajeng, panguntat ngatur, sabeteh tanah saduuring langit, ngendih paban pangliak ageng abian basé. Élingang. Sabeteh tanah saduuring langit, tiang ten ngraosang ngundang malih duur tanah betén langit, nuk pangliak abian baséné, élingang. Yén dini sing ada ngidang, mintonang minakadi watangan duéné ampurayang. Boya ja titiang madagang obat, boya ja titiang nyumbuh, titiang nindih duén linggih Ida Batara ring Dalem Sétra. Yén kaon ja sangkaning subaktin titiang nlinggih ring Dalem Sétra, titiang nyadia ngetohang urip titiang riki ring Dalem Sétra. Élingang, wénten bisaman Ida Dalem Pakerisan ning sang sapasira ja purun. Ritatkala cuah cauh nyatua arak, setata ngai biuta, ritatkala pamangku nyalanang swadarma, sekaa gamel nyalanang swadarma, calonarang nyalanang swadarma, pragina tur setiosnyané. Ada nak ngawag mapi-mapi apa buin kerauhan ngawag. Pitung keturunan mati salah pati, ulah pati, élingang. Kebasma untuk duén Ida Batara Dalem. Sangkaning da kerauh yén sing nyemak gaé lebih, pedalem panak cucu jumah. Élingang. Jani ngidang kan raga nyatuang sing kéngkén kéwala inget pateh cara tiang dados tukang undang léak koné jani to. Panak jumah, kurené jumah, ba patuh itungné. Yén sing patuh, da nyemak gaé lebih. Apa buin nyemak gaé kerauh di pura. Élingang, karma to sing ngidang iraga nak lén negen, iraga kal negen. Sangkaning karma nika pah telu, karma lara, karma bebaosan, lan karma pratingkah. Da ngawag iraga kerauh di pura. Malih bos, sang sapasira ja purun, duén linggih Dalem Sétra nyaksi. Nyén ja ngawag kerauh ménjep, tan nginutin kesesana, dasar upakara pejati tur banten panyaksi ring Dalem Sétra, tiang pastikan pastu jaga pacang ngamanggihin baya bencana, mati salah pati ulah pati. Élingang. Tapi mawinan, ngon gena iraga ngaturang pejati drika driki ring Dalem Sétra tur setiosnyané. Apakah pejati punika hanya sebatas sebuah dekorasi yang tidak memiliki makna? Ampurayang. Mungkin gedén banten pejati pinaka ulu. Nggih, panguntat ngatur. Sabeteh tanah, saduuring langit, panugrahan Batara, pawéh panugrahan Dalem Tolangkir, Dalem Nusa Penida, luwih kanang Dalem Sétra Gandamayu. Tumedun marawanan ingkang catus pata. Panca Durga kang ginelar. Pawéh panugrahan Dalem kang sinengguh, ngendih ja paban pangliakan ring abian basé. Ngiring, yén ten mangkin durus ring sétra duéné, yén ten ring sétra duéné, durus ring margi duéné. Ampurayang, yén ngundang raga bén mani, pelih adané, uger-uger sing beneh, pang ten kasinengguh, yén sing ngidang jani bén mani, bén puan, artiné lebih raga nyemak gaé. Élingang. Pang ngelah iraga ané madan pangluh tika, boya ja iraga jejeh, boya ja iraga sing bani, kéwala ingetang, darma jak liak nak duén Ida, pelih kan ngraos bedik, ané ngelarang darmaning pangliakan, ba pelih pangundang to, nak suba ngisep sari ngudiang undang biin. Ané nglarang pangliakan aji ugig, wenang katak, wenang kaunang. Napi mawinan? Ngreres ring sajeroning buta lan kala pang kasomya dadi ya déwa. Yén sing kéto terus ya kala ngusak-asik ring sajeroning pamargin déwéné. Suksma ring semeton sareng sami menawi wénten iwang. Ring sajeroning pamina bawasan pelaksanaan ida titiang lungsur geng pangampura ngiring semeton sané kawéntenan ring ajeng, ajegang duén kahyangan tiga pamekasné ring dalem sétra duéné. Sang sapasira ja tan nginut ring sasana durusang nika merupakan sebuah hasil pahala karma Anda sendiri. Pang sing iraga kasinengguh ngradadang ring sajeroning pamargi linggih Ida Batara. Menawi wénten iwang, titiang lungsur geng pangampura, ngiring sareng sami wedangan duéné jaga pacang kasétra, kasineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.